Tervis! Tervis! Tere! Kell on 6. Maiken on Pärnus ja me peame talle hästi kiiresti järele jõudma. Mina jääb ootama. Jaa, aga me oleme hetkel veel tööstuse tänaval, et me oleme natuke graafikust maas. Kaua ta ootanud on meid juba? Kuulge, ma ei tea, me ei jõua või? Midagi me ei jõua. Meil meis kiires. Ma ei tea, mida me teeme. Ma ei tea. Swipe on Pärnus sinna. Proovi swipe imist, jah. Swipe või? No jah, see keerad kaamerat, no. Proovi. Vaatake toga. Come on, see ei tööta. Proovi! Okei. Mida ma teen? Keeran või? Keerad kaamerad. Keera kiiresti sinna poole, et kaamerad. Jah, üks. Pärn on seal pool, keer sinna. Jah. Üks, kaks, kolm. Oot, mis asja? Kuule, aga nüüd on küll ikka vale koht. See on Pariis. See küll Pärnu ei ole. Pärnus sukkas torni küll ei ole. Lähme kaua maekas. Lähme Pärnu. Proovi uuesti. Vaja Pärnus seal. What? Mis asja? Kaubamajakas. Kaubamajakas. Maiken! Maiken! Oota! See töötas või? Tšauki! Tšau, Maiken! What? Lähme või? Lähme. Lähme. Lähme poodis! Lähme võtame, lasin selle. Mis sa tatsid nüüd? Me pidime ostma juua. Ja süüa ka ju. Midagi jah, ma ei tea. Ühesõnaga, juua on kindlasti vaja. Aga ma mõtlesin jogurtit võiks ka võtta tegelikult. See on ainult üks erajal. Salatit, võime neile kartulit näiteks. Viime bataati ka. See on porgand ju. See on bataat. Nii, ma olen vist valmis. Palju me võtame? Okei, võtame vist hästi palju. Egert, me ei võtnud Ottot kaasa. Oot, helistab ta, anna telefon. Teeme mingi FaceTime'i või midagi. Mida iga anna selle asut? Kui head sõbrad meie oleme. Rau. See on ta enda süü. Joo, mees. Kus sa oled? Olen kurjalt Tartus ära, siis kui tuled tagasi, me võime oma ametkule jääme startida. Kuule, aga me läksime ära juba. Me oleme juba siin Ikla punktis. Täna on 7. Tuled järgi! Mees! Tuled järgi! Okei, aga kerige korraks video sinna, kui me tuleme Milanale. Okei. Teeme nii. Davai, Milanas näeme siis. Tuled Milanasse. Davai. Näeme. Et nüüd, kus me oleme Itaalias, siis seadusega on keelatud rohkem kui kaks nöörpi, või noh, vähem kui kaks nöörpi lähte olla, nii et siin võib vahe jaaga tõmmata. Kui rinna välja maksad, kui me oleme ikkagi Itaalias. Kell on kell 12.46 ja me oleme... Kohe Riias. Kohe varsti Riias, aga me päris Riiasse sisse ei sõida, vaid kiirem tee on minna natuke ringi täiesti.